Хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон сты ирон адӕмон героикон зарджытӕ. Уыцы зарджытӕй алкӕцыйы дӕр ӕвдыст цӕуы бӕрӕг бӕлвырд историон цау кӕнӕ искӕцы хъӕбатыр лӕджы сгуыхт хабӕрттӕ. Историон героикон зарджытӕй адӕмы хсӕн уарзондӕр сты Хазбийы, Чермены ӕмӕ Таймуразы зарджытӕ. Йӕ ном хъуыстгонд ӕмӕ уарзон уыд ирон адӕмон хъӕбатыр цӕхӕрцӕст Къозырты Таймураз. Ахӕм зарӕггӕнджыты къорд кӕнӕ хицӕн зарӕггӕнӕг нӕ уыд, Таймураз зарӕг-иу йӕ репертуармӕ чи нӕ бахаста. Хуымӕллӕггаг куырыхон хистӕр, курдиатджын зарӕггӕнӕг Кӕсӕбиты Митяйӕн дӕр уыд Къозырты Таймуразы зарӕг йӕ уарзон зарджытӕй иу. Уӕдӕ чи уыди Таймураз ӕмӕ йыл цӕмӕ скодтой зарӕг? Зонадон иртасӕн институты архивы ис зарӕгӕн цалдӕр варианты. Уыдон сӕ рӕстӕджы нӕ зындгонд фольклористтӕ фыстой хъӕуӕй-хъӕумӕ, комӕй-коммӕ зилгӕйӕ хистӕрты ныхӕстӕй. Ӕз дӕр равдыстмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ уыцы ӕрмӕгӕй спайда кодтон. Нӕ фыдӕлты рӕстӕджы, зӕгъынц, иу кӕсгон ӕлдар йӕ фӕсдзӕуинтимӕ хохмӕ хъалон исынмӕ бацыдис ӕмӕ Санибайы Къозырты Таймуразы кӕртмӕ ӕрхызти. Сӕ бӕхты хоры къутуйыл бафтыдтой уӕгъдӕй ӕнӕхуынд уазджытӕ, сӕхӕдӕг хӕдзары даргъ бандоныл хицоны батӕр кодтой. Таймуразы бинонтӕ уазджытӕм тынг хъӕлдзӕг цӕстӕй ракастысты. Уайтагъд сын ӕрӕвӕрдтой хӕрд, нозт, парахаттӕй ӕмӕ ӕмхуызонӕй сӕ уӕлхъус ӕрлӕууыдысты. Ӕлдар ӕрӕбынӕй бады. Бандоныл йӕхи фӕстӕрдӕм дзӕвгӕс ауагъта ӕмӕ мӕстыхуыз тарӕрфыгӕй Таймуразы мады фӕрсы. Зӕронд ус, ды ацы хӕдзарӕн цы бавӕййыс? Ӕз дын мӕ хур сӕ мад. Уӕдӕ ма мын зӕгъ, дӕ фырттӕ кӕм сты? Тепсарыхъо ӕмӕ Саудженыхъо быдыры, Таймураз та фыййау. Нӕ, фӕлӕ кӕд мӕнӕй бамбӕхстысты. Оххай, мӕ хур, лӕгӕй чи бамбӕхса, ахӕм лӕппутӕ мын не сты. Ӕз чи дӕн, уый кӕд мыййаг нӕ зоныс? Ӕз дӕн сымах хъалон кӕмӕн нӕ фидут, уыцы ӕлдар. Дӕ хорзӕхӕй нӕ буц ӕлдар, ирон адӕмӕй цӕй хъалон агурут? Дӕ зӕххыл цӕрынц ӕви дӕ фыдӕлтӕн кусджытӕ уыдысты? Ды мӕнӕн ахӕм ныхӕстӕ ма кӕн. Ӕз ӕрвыстӕн ӕлдӕртты ӕлдар Сар Аслӕнбегӕй ацы хӕхбӕстӕм, ӕмӕ мын загъта, хъалон фидыныл разы чи нӕ уа ӕмӕ уӕ ныхмӕ чи лӕууа, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Шариаты тӕрхондонмӕ. Ӕмӕ дӕумӕ та цавӕр бартӕ ис, мӕ хур? Мӕнмӕ дӕр дзы ис бирӕ бартӕ лӕвӕрд. Цӕй, ӕнӕ дӕ фырттӕ хъалон фидыс ныртӕккӕ ӕви нӕ? Оххай, ӕмӕ дӕхи уӕздан ӕлдар куы хоныс, уӕд лӕджы хъалон сылгоймагӕй куыд агурыс, ӕлдар? Бинонтыл йӕ цӕст ахаста ӕмӕ сылгоймӕгтӕй иумӕ бацамыдта, ай кӕй чызг у, зӕгъгӕ. Хӕдзары фсин ӕм дзуры, уый, зӕгъы, мӕ чындз у. Саудженыхъойы ус. Уӕдӕ ныртӕккӕ мемӕ куыд рацӕуа, афтӕ. Стӕй дӕ фырттӕ кӕд хъалон бафидой, уӕд-иу сӕ чындзы фӕстӕмӕ ракӕнӕнт. Чындз мӕгуыр йӕ уатмӕ батахт, нырдиаг кодта. Ахӕм худинаджы бӕсты фӕлтау мӕхи къухӕй мӕрдтӕм бацӕудзынӕн. Бинонтӕ кӕуынц фӕйнӕрдыгӕй, ӕмӕ уӕд Таймуразы мад Дзыцца ӕлдары цур йӕ уӕрджытыл ӕрлӕууыдис, сӕрӕй кӕлмӕрзӕн систа, ӕлдары цурӕй. ӕрытыдта ӕмӕ дзы афтӕмӕй хатыр куры. Дунейы хатыр, дӕ дины хатыр бакӕн ӕмӕ мын мӕ чындзы ныууадз. Махмӕ дын ницы баззайдзӕн, ахицӕн дӕ кӕндзыстӕм уӕлдайджынтӕй. Ныууадз мӕ, зӕронд ус, ахӕм ныхӕстӕй. Марадз ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ чындзы рарвит, кӕннод ӕй нӕхӕдӕг тыхӕй ракӕндзыстӕм. Дӕ фӕхъау ӕрбауыныл дӕр ма нӕ фӕхудинаг кӕн. Ирӕ та мӕнӕ ахӕм ӕвирхъау хъуыддаг ничима бакодта. Цалынмӕ уазӕг ӕмӕ ӕфсин ацы ныхӕстӕ кодтой, уӕдмӕ Тепсарыхъойы чызг кӕугӕ-кӕуын Рекомы рагъыл Таймуразмӕ фӕдисы схӕццӕ. Чызгмӕ хъусгӕйӕ, йӕ цӕстытӕ туджы разылдысты Кодзыры фыртӕн. Стӕй йӕ рон фидар ӕрбалвӕста, фӕччитӕ фӕсроны ӕрсагъта, топпы хъусхос бавгӕдта ӕмӕ афтӕмӕй Рекомы рагъӕй уайтагъд Санибайы сӕрмӕ ӕрхӕццӕ. Чъылдымӕрдыгӕй сӕ кӕртмӕ ӕрбахызти, ӕнцад къулы рӕбынты хӕдзармӕ ӕрбахъуызыди ӕмӕ рудзынджы зыхъырӕй мидӕмӕ кӕсы. Чъегъретӕ хъӕлдзӕгӕй минас кӕнынц. Дзыцца рӕбынӕй ӕлдары цур йӕ уӕрджытыл лӕууы, йӕ зӕронд уадултыл. Цӕссыг уырдыгмӕ лӕсӕнтӕ кӕны ӕмӕ дзуры афтӕмӕй хатыр куры. Ӕлдар иу къах иннӕуыл сӕвӕрдта ӕмӕ зынӕрвӕссонхуызӕй Дзыццамӕ уырдыг кӕсы. Уыдӕттӕ фенгӕйӕ Таймураз ӕхсаргард размӕ фӕзылдта, топп фергъӕвта ӕмӕ хӕдзары дуары иу гӕрах бакодта. Ӕлдар бандонӕй асхъиудта, Дзыццайы раз зӕххыл дӕлгоммӕ йӕ цӕлхъ фӕцыдис, ӕмӕ уыцы ран ӕвиппайды хъыпп-сыпп нал сфӕрӕзта. Ӕлдары чъегъретӕм Таймураз кардӕлвӕстӕй басӕррӕтт кодта, кӕртмӕ сӕ ратардта ӕмӕ сын загъта: Абонӕй фӕстӕмӕ ма Иры бӕстыл хъалон исгӕ кӕйдӕриддӕр ӕрӕййафон, уымӕн йӕ кӕрон уыдзӕн уӕртӕ уӕлдӕры хуызӕн. Цӕугӕ ут ныр, хӕсгӕ ут нӕ бӕстӕй уӕ мард! Чъегъретӕ араст сты, ахастой Санибайы сӕ мард. Ӕртыккаг бон ӕлдары мард Кӕсӕджы бӕсты стыр кадимӕ баныгӕдтой. Цыппӕрӕм бон ӕлдӕртты ӕлдар Сара Аслӕнбег Кӕсӕджы ӕлдӕртты ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ уым рахастой Таймуразӕн марыны тӕрхон. Рараст сты, зӕгъынц, 12 ӕлдары Таймуразы марынмӕ. Ӕрфысым кодтой Цмийы, Дударыхъойы хӕдзары. Дыууӕ къуырийы йӕм фӕцардысты, уый сын йӕхӕдӕг бацамыдта Санибайы арӕнтӕ ӕмӕ Таймуразы хӕтӕнтӕ иууылдӕр. Иу бон Таймураз йе мбал, йӕ хорз сыхаг Тасолтанимӕ цуаны цыдис. Таймураз бацыдис Суаргомы, Тасолтан та Къӕндӕлгомы. Ӕваст Таймуразыл комы нарӕджы йӕ туджджынтӕ ӕртӕрдыгӕй ӕрвнӕрӕгау ралӕууыдысты. Кӕд ӕвиппайды Таймураз уыцы ран мӕлӕтдзаг цӕфтӕ фӕцис, уӕддӕр ма сын сӕ раздзӕуджытӕй ӕртӕ фӕмард кодта. Топпы гӕрӕхтӕм Тасолтан йе мбалмӕ йӕ номӕй хъӕр кӕнын байдыдта. Марджытӕ Тасолтаны хъӕрӕй фӕтарстысты, сӕ мӕрдты уыцы ран ӕд хотыхтӕ ныууагътой ӕмӕ афтӕмӕй алыгъдысты. Тасолтан куыддӕр Таймураз цӕфтӕм ӕркасти, афтӕ ныддӕлгом йӕ риуыл ӕмӕ цӕссыг хурызгъӕлӕгау уырдыгмӕ згъӕлы. Дзуры йӕм Таймураз, цӕугӕ Тасолтан, ӕмӕ мын нӕхицӕй уӕрдон ӕрбакӕн. Ӕцӕг дӕ мӕ мад Дзыцца куы фӕрса, уӕд-иу ын зӕгъ: Таймураз дын хӕрхы сӕр сӕрджын саг амардта ӕмӕ йыл цин дӕр ма бакӕн, хъыг дӕр ыл ма ракӕн. Сыхӕгты лӕппу Тасолтан цӕхгӕр фӕзылди ӕмӕ хъӕумӕ фезгъоры. Таймураз йӕ туджы мӕцгӕйӕ уыцы ран иунӕгӕй баззади. Уалынмӕ Санибайы фӕсивӕд фӕдисы рбахӕццӕ сты. Йӕ хорз ӕмгӕртты астӕу зӕгъынц комы нарӕджы дунейы цардӕй ахицӕн Козырты Таймураз. Буцдӕр ын ӕй ӕрхастой хӕдзармӕ сынтыл. Райсом раджы йӕ хъримаг йе фцӕджы куы бафтауы лӕппутӕ. Ой,